Parte de esta información sale en el libro El significado emocional del cuerpo, en un capítulo completo que habla de los dientes. Empecemos con este tema. ¿Te has despertado alguna vez con la mandíbula tensa, los dientes doloridos o incluso un dolor de cabeza inexplicable? Eso es el bruxismo, un hábito involuntario que puede ocurrir mientras duermes o incluso durante el día. Ya hay férulas, pastillas para relajar o tratamientos dentales, pero más allá de esta parte más técnica, hay otros métodos que te pueden interesar para relajar esta zona dental y superar el bruxismo, así que empecemos. ¿Qué vamos a mirar? Uno, el sentido biológico del bruxismo y su causa emocional. Y dos, otros métodos necesarios para calmar esta zona y ejercicios prácticos. Comencemos con lo primero, la mirada emocional. El bruxismo es una expresión física de tensión acumulada que no ha sido liberada. Esta tensión no discrimina por edad. Puede aparecer tanto en niños como en adultos. En los niños suele estar relacionada con la presión escolar, las expectativas de los padres, la frustración por prohibiciones o conflictos no expresados. En los adultos, el origen puede variar desde el estrés laboral hasta las relaciones personales difíciles. Pero no todas las tensiones son iguales. No es lo mismo una tensión muscular en las piernas que una tensión en los hombros o una tensión específica en la mandíbula. Cada zona del cuerpo refleja un tipo de conflicto emocional distinto. En el caso del bruxismo, esa tensión se relaciona con la necesidad de control, la represión emocional y el esfuerzo por contener sentimientos que no se expresan. Apretar los dientes es una forma inconsciente de aguantar, de soportar situaciones que no te permiten ser tú mismo. Es un mecanismo de defensa que indica que algo no está siendo soltado. Sin embargo, esta contención emocional tiene una raíz más profunda. A menudo, quienes sufren de bruxismo contienen rabia que no se permiten expresar. Tal vez creen que está mal sentir enfado porque podrían ser percibidos como malos padres, malos hijos o personas problemáticas. El miedo al juicio externo, el temor a no ser comprendidos o el deseo de ser vistos como fuertes llevan a reprimir esas emociones. Esta rabia contenida se alimenta de pensamientos de injusticia, de ideas como ¿cómo es posible que esto esté ocurriendo? ¿O debo aguantar sin decir nada para que me vean fuerte? Pero el cuerpo no miente y la mandíbula se convierte en el escenario donde esa tensión encuentra su única salida. Veamos las causas emocionales comunes. 1. Estrés y ansiedad. Cuando la mente no se permite relajarse, la tensión emocional se acumula en el cuerpo. Durante el sueño, esas emociones reprimidas buscan una salida, pero en lugar de liberarse, se manifiestan como presión en la mandíbula. El cuerpo sigue estando en alerta incluso mientras descansas. Por ejemplo, un niño de 9 años que siente presión constante por parte de sus padres para ser perfecto en la escuela. Para encontrar la causa emocional, podrías preguntarte, en esta situación son los padres quienes deben preguntarse, ¿cuál es el nivel de exigencia que estamos transmitiendo a nuestro hijo? ¿Estamos valorando su esfuerzo o solo sus resultados? ¿Nuestro hijo percibe que su valor depende de ser perfecto? ¿Podría ser que el niño se exija a sí mismo para tenernos contentos o para agradar a sus profesores? ¿Existen situaciones de estrés con otros alumnos o en el entorno escolar que eleven su tensión emocional? Estas preguntas son clave para cambiar el enfoque de la situación. No se trata solo de decir no pasa nada o de ignorar el problema. Se trata de comprender que el niño puede estar sintiendo una presión emocional que no sabe cómo gestionar. Cuando los padres reconocen esto, pueden ofrecerle apoyo emocional en lugar de más exigencia. Entonces el cambio de percepción es el siguiente, en este ejemplo. Los padres pueden darse permiso para valorar el esfuerzo del niño más que sus calificaciones. Y pueden redescubrir la importancia de una comunicación abierta
donde el niño exprese sin miedo. Así que el niño puede comprender que su valor no depende de ser perfecto, sino de ser él mismo. Segunda causa, rabia contenida. Sentimientos de frustración que no se expresan adecuadamente. Esa rabia, en lugar de ser liberada, queda atrapada ahí, en la mandíbula, apretando los dientes, como una forma de reprimir el impulso de decir o hacer algo. Por ejemplo, una mujer que no expresa sus enfados porque teme perder el control de su agresividad. ¿Qué preguntas haríamos aquí? ¿Qué te ha enseñado tu historia familiar sobre el enfado? ¿Te dijeron que expresar enfado es malo o peligroso o poco femenino? ¿Tienes miedo de que al expresar tu rabia dañes a otros o pierdas el control? ¿Hay situaciones específicas donde sientes que debes callar para evitar problemas? Aquí el cambio de percepción es reconocer que el enfado es una emoción legítima y que no es peligroso sentirlo. Aprender a expresar el enfado de manera asertiva, sin herir a otros, y comprender que expresar emociones no te convierte en una persona negativa, sino en una persona honesta y coherente que tiene la capacidad de expresar sin dañar. Veamos ahora la tercera causa, miedo a perder el control. Las personas que necesitan tener todo bajo control, que no se permiten mostrar debilidad o vulnerabilidad, suelen manifestar bruxismo. Apretar los dientes refleja ese esfuerzo constante por no perder el control. Por ejemplo, una madre todoterreno que se siente responsable de todo y no se permite soltar el control. ¿Qué preguntas nos haríamos aquí? Las siguientes. ¿De dónde viene esta necesidad de controlar todo? ¿Es miedo al caos? ¿Qué temes que ocurra si delegas o pides ayuda? ¿Crees que ser una buena madre significa hacerlo todo tú sola? ¿Te has permitido alguna vez descansar sin sentir culpa? Estas preguntas no son solo para reflexionar, sino para cambiar el enfoque. No se trata de decir tienes que soltar el control como una orden, sino de entender que detrás del control hay miedo y ese miedo necesita ser reconocido y sanado. Comprender aquí, en este caso, el cambio de percepción es esa comprensión de delegar no es perder control, sino permitir que otros también contribuyan. Es un cambio de asociación de creencia. Permitir que otros también crezcan asumiendo responsabilidades. Y aceptar que pedir ayuda no te hace menos capaz, sino más humana. Al final, reconocer que ser una buena madre no significa hacerlo todo sola, sino cuidar de ti misma para cuidar mejor a los demás. Y la cuarta causa observable detrás del bruxismo es la autoexigencia excesiva. Cuando sientes que nunca es suficiente lo que haces, que debes ser perfecto o que no puedes cometer errores. Esa presión interna se refleja ahí, también, en la mandíbula. Por ejemplo, un hombre perfeccionista que teme ser excluido laboralmente. Siente que debe defender su puesto constantemente frente a compañeros más jóvenes. Entonces, en este caso, nos podemos preguntar lo siguiente. ¿Qué miedo se activa cuando crees que no eres suficiente? ¿Sientes que tu valor depende de tu rendimiento perfecto? ¿Temes que otros más jóvenes te reemplacen porque crees que solo ellos son valiosos? ¿Tu trabajo se ha convertido en tu única fuente de autoestima? Estas preguntas son cruciales porque no se trata de decir relájate aquí o no te exijas tanto. Esos son consejos fáciles. Pero hay que comprender qué inseguridades están alimentando esta autoexigencia, pues el cambio no viene del esfuerzo, sino de la comprensión. Ahora veamos una pregunta. ¿Por qué normalmente solo recibes soluciones físicas para el bruxismo? Cuando alguien acude al médico o al dentista con un problema de bruxismo, lo más común es que se le realice un diagnóstico físico. Se observa el desgaste dental, la tensión mandibular o se recomiendan soluciones como una férula para proteger los dientes.
Y esto es importante porque el desgaste dental debe evitarse. Pero aquí surge un problema más profundo. El sistema educativo y sanitario está estructurado de manera que cada área es específica. El médico se centra en lo físico, el dentista en los dientes, el psicólogo en la mente, el nutricionista en la alimentación y el fisioterapeuta en el cuerpo. Cada profesional se especializa en su área y esto es necesario para garantizar la calidad de cada tratamiento. Pero ¿qué pasa con la conexión entre mente y cuerpo? La parte emocional, el origen psicosomático del bruxismo, queda fuera del diagnóstico. Esto no significa que los tratamientos médicos sean incorrectos, sino que son incompletos, porque una férula protege los dientes, pero no resuelve la tensión emocional que provoca el bruxismo. La solución ideal sería integrar una visión psicosomática en cualquier área de la salud, que al tratar el bruxismo se considerara no solo el desgaste dental, sino también el desgaste emocional, porque tu cuerpo siempre está hablando y escucharlo es la clave para una verdadera sanación. Y ahora veamos las técnicas que pueden ayudar a relajar la zona mandibular. Ejercicios prácticos. Primer ejercicio, automasaje mandibular. Esto es tan sencillo como colocar las yemas de los dedos justo delante del oído en la articulación temporomandibular. Entonces abre y cierra la boca lentamente, sintiendo el movimiento bajo los dedos. Luego, con movimientos circulares suaves, masajea esa zona durante 1 a 2 minutos. Y repite hacia los músculos de la mejilla y debajo de la mandíbula. ¿Para qué sirve este automasaje? Para soltar la tensión acumulada y permitir que estos músculos, que suelen estar rígidos, se relajen. Segundo ejercicio. Este es el que funciona para todo, la respiración diafragmática. Es inhalar profundamente por la nariz llevando el aire al abdomen y al exhalar lentamente por la boca con un leve suspiro. Y mientras lo haces, puedes enfocar la atención en la mandíbula y observa si puedes permitir que se afloje sola. Esto sirve para relajar el sistema nervioso, reduce la ansiedad general y ayuda a que la mandíbula se relaje sin esfuerzo. Tercer ejercicio, técnica del suelto la lengua. Coloca la punta de la lengua detrás de los dientes superiores, justo donde empieza el paladar. Mantén ahí la lengua de forma suave mientras respiras. Permite que la mandíbula se afloje, como si colgara sin forzarla. ¿Para qué sirve este ejercicio? Reduce automáticamente la tensión mandibular. La lengua tensa muchas veces mantiene apretada la mandíbula. Cuarto ejercicio. En la relajación guiada. Escuchar una meditación guiada que haga un recorrido corporal y cuando llegue a la mandíbula enfocar ahí la atención plena y visualizar que se derrite, se ablanda, se suelta, como si el peso se deslizara hacia abajo. Y eso también sirve para intervenir en la parte física y liberar toda esta tensión. Y el quinto ejercicio práctico es la técnica de bostezo consciente. Consiste en provocar un bostezo profundo incluso si no tienes sueño. Durante el bostezo, estira suavemente la mandíbula hacia abajo y deja que se abra por completo. Hazlo de 3 a 4 veces seguidas. ¿Y para qué sirve? Pues el bostezo relaja la musculatura facial y libera la articulación. Y también regula el sistema nervioso. Espero que esta información te pueda servir en todos los niveles, tanto para ayudar a relajar la parte física, para tomar conciencia de que es importante lo que dice el dentista, pero también mirar y observar la parte profunda emocional, que es lo que hace que esté la tensión, es la raíz. Así que hasta aquí el tema del bruxismo. Espero que te haya sido útil y que puedas aplicar lo que hemos compartido. No olvides que puedes dejar en los comentarios tus experiencias, preguntas o sugerencias. Además, te invito a nuestra nueva sección de miembros, con un coste mensual, donde tendremos directos exclusivos hablando de temas de biodescodificación. Atenderemos peticiones y haremos lecturas de libros en vivo.
entre otras cosas. Te esperamos ahí y aquí también, como siempre. Bendiciones.